Ağabey, Ertuğrul neredesin sen? Tuğtekin'in canına nasıl kıyarsın? Ben kıymadım ağabey. Yavaş konuş. Her tarafta onu ararlar. Kocabaş aracılığıyla Moğollara tuzak kurdum. Lakin Tuğtekin Gökçe'den öğrenip gelmiş. Cenk etmek istedi. Ben cenk etmek istemeyince peşime düştü. Moğollar canına kıymış. Başımıza ne işler açtın Ertuğrul? Hadi ben inandım sana. Diğer insanları nasıl inandıracaksın? Kocabaş hain abi. Tuzağı kurdu. Sen de bu akıl olduktan sonra daha çok iş açılır başımıza. Hadi obaya dön. Hakkında hüküm verilsin. Şimdi olmaz. Seni kendi ellerimle götürürüm obaya. Gün doğdu. Teslim ol Ertuğrul. Siz devam edin. Gün doğdu. Gün doğdu. Buralarda hiç iz yok beyim. Kendini yormayasın. Gerisin geri dönelim. Yılanın yuvası kayı otağıdır. Otağa basıp beyimizin hesabını sormazsak aldığımız her nefes bize haramdır. Alpliğimize yazıklar olsun. Fitneyi içimize sokan Ertuğrul'du. Koca kayı obasına yol gösteren avrat olunca hal böyle olur işte. Avrattan bey olmayacağını gördük gayri. Oğlunu korumak isterken beyimizin ölümüne sebep oldu. Düpedüz hepsi katil. Tuğtekin ölmüş. Kurda kuşa yem olmuş. Durmak yakışmaz bize. Bunun hesabını versinler. Versinler. Bunun hesabını soralım. Soralım bunun hesabını. Versinler! Versinler. Hesabını versinler bana! Versinler mi? Versinler! Bunun hesabını soralım. Hesabı sorulmalı. Hesabını verecekler.